Nädal tagasi lahvatanud tüli Mart Helme ja Elmar Vaheri vahel lõppes täna hommikul leppimisega. Ühiselt kinnitati, et jätkatakse töises ja eesmärgipõhises koostöös ning vaenule tõmmatakse kriips alla. Elmar Vaheriga saime kokku, vestlesime pool tundi, tegime kokkuvõtteid sellest tülist, mis meie vahel on olnud. Leidsime, et me oleme mõlemad võib-olla mõnel hetkel natuke emotsionaalsed olnud. Tõmbasime kriipsu alla. Meil on nii suured eesmärgid saavutada. Meil on vaja piir välja ehitada, meil on vaja sisekaitsereserv teha. Helme nimetas veel tervet hulka muid PPA valdkonda kuuluvaid teemasid. Piirivalve tugevdamine, migratsiooni teema, lisades, et väga suurt manööverruumi neil ju pole. Ja kui te nüüd küsite, et kas me surume teie ees ka kätt? Jaa, minu poolt ka paar sõna. Politseipiimameti jaoks on töörahu väga oluline, sest politseiniku töö eeldab seda, et tal on olemas julgus teha oma otsuseid, planeerida oma edasisi tegevusi, olga julle politseinik. Ja politseipiimameti juhi jaoks on alati eelarve üks tööinstrument. Siseministeerium on küsinud, meie oleme annud oma sisendi, milliseid kärpe kohti me näeme. Kärpekohtade üle algavad arutelud juba sügisel. Helme kinnitas, et usaldus ja teineteise mõistmine on taastatud. Me ei saaks ju koos edasi minna, kui me oleksime leidnud praegu, et meil vastastikune usaldus puudub. Me rääksime asjad sirgeks, me rääksime väga avameelselt. Helme sõnul ta vabandamiseks põhjust ei näinud, kuna kõik sai sirgeks räägitud. Lisaks minnakse juba homme koos inspekteerima idapiiri, mis ühiselt läbi leenatakse. Vaheri sõnul, tal peale möödunud 4 päeva, mil Martin Helme teda tagandada püüdis, pole tal noorema Helmega rohkem kontakti olnud.